Kardom donatum pinibang elitum viral video puthak elitum chethanlo na arongvek nili chini pamimilang sita elitum karbia khaitumlo mate karbiang longlo west na thulone mate east na thulone kaketa me ningje pik tuliram rong hangatu karbiang longke chingthur piklo lapen alita me piklo lapen langroi langjeng kache par nangji phanda dolong ta selam piklo bonai piklo cyclem piklo pusika kita me chiningje mate karbiang long na me chingthur piklo pusika ningje sita non labang so video viral piklo nanglaitum langtha osumartum non school kedam kewa kasiksak non ke barikha por lang ke thia por lapen pininge lang ke jangpen munit ki thi lang ke thi lapuson theklong piklo sita ilitum karbiang long ta lapuson thak thak akisung school kedam kewa nanglitum langtha lapen labang so a video nanglitum share tha ko an si ilitum karbiang long kaching thurm langtha Bangun. Alang lại pusing ngunda lại. Kan ping nda. Orang ni dah. Nah, la pulut tu tenai ni bag lu tunda nang. Jo. Aklong papa dah ini dia. Lama le malah pun student jo. Di school se अभी पढ़ना में तो lang को दिन. Jola jarong no papa na mo terang so. Master nange na semua tengah selu lah cipapar ada cok eh. Kalau kota. Tata napa mo? Đang nhìn lên thì bao này đấy. phone e dagang ke Hola, te activas, chino, no, no, no.
Amin.